Dia selalu nyala ditu kat. Nama tai? Awak ke awak. Sai kayu. Nak ke lugan. Si babi, kau babi. Beridan. Langsung deh. Okay. Jalan sepiak nyen. Sepiak nyen seberai. Sai. Tu nak lai. Mikro. Sikit lagi. Kakasut. Pijak saja. Oh yeah. Si perau. Perau. Okay guys, hari ini kita ngelugan yaitu tempat di mana kami selalu mencari ikan. Ini adalah lugan ataupun sungai yang mengalir. Ya, memang akan sungai mengalir lah. Oh ya. Ay. Kita stay rumah panjang, kita inilah yang kita buat. Kita cuti mencari rezeki di kampung. Oke. Dalam. Nama dia nyala. Hah, ngai tu. Lalu bau. Ai keruh. Meda apai kelok nyala. Ngeseh. Baik kok. Nya ja. Kena umpan lagi. Oh. Ni. Halo selam deh. Empang ambai bai kayu ni gan. Empang dia jala, empang betengah dia. Jala. Au ah. Kata ya. Wah, baik dia tu. Betengah ke apa ke. Ah, ngam nya. Banyak tak. Ini sebanyak ni. Ini target dia banyak. Dia ni. Bisa? Nama dia nak ngapai dah. Dengan mai buka titik pemau. Baik kayak tu. Nah, ni ni di den den. Nama ke tebiang dia. Tu ku nibar tu nya. Apa? Okay, Ben. Okay. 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 Kin. Kin.